Bizim respublikanın milletlerinde özlerinin kiyeli asları bar. Tektin önlerde adık pıslahtın bayramı öttü. Karashay milleti yıl sayında ayranının bayramını etedir. Noğaylar da bolsa, en de belgili, sıylı, örmetli, bronğudan kelgen kiyeli ası Noğay Şay. Sonun ışın bolar da balalar ışın şıgatan Mametike jurnalının bas redaktörü, bizim televizyonun Noğay bölgünün başısı, Resey Federasyonu'nun Yazışlar Sayızı'nın azası Asan Naymanov, Noğay Şay'dan birinci festivalin baslağanı. Asan Ajdautayçı'nın aytuğuna göre, bu tek birinci abıt, сосындай фестивальді Ноғайлар Яшайтан бәрі регионларда да ету керек. Бірінші фестиваль бек йоғары дәрежеде, ярық көңілмен, ашық ерікпен өтілді. Оны байрамға келген саулай қонақларды белгіледілер. Фестивальдің қалыбында Әділхалық ауылының ярқыраған мәдениет үйінде Ноғайдың үйі деген порталдың ашылу презентациясы болды. Порталды ұйғынлаушы Қарашай Шеркеш Республикадың халық жазушысы Иса Капаев, Yılğanlarga sosu ıs qayday manemin etilgene aqında xabarladı. En bas manesi, Noğay yazuşu Şair Suyun Kapayev'tun Noğaydın İyi Dep atalgan kitabı orıs tiline koşulup şıgarılgandan son, onu uxuşlar arasında ken yayu oyman etilgene. Ama ıs bara tırıp, oy ken eytildi, teren boldı, dep xabarladı özünün kırs sözünde İsa Kapayev. Noğaydın İyi ol bek teren mane, mında söz tek üy aqında barmaydı. Ол Ноғайдың дүниесі, Ноғайдың жүрегі, Ноғайдың асабасы, әуелгісі, емкелектесі. Порталға түрлі бөліктер кіргендер. Ем әр бөлік неге бағысланған ақында оның ұйғынлаушысы толық хабарлады. Біз болсақ Иса Сойоновичпен презентациядан соң Ноғай термеде Ноғай шай ішіп отырғанда хабарластық. Біріншіле айтқым келеді ана мына үлкен байрам күнін өткізеді мынау. Ноғай шайдың байрамы. Со байрамлар бізде көп болсын, ұзақ болсын. Мына неде презентацияда біз айрымда етік болғаныңыз. Мұнасын мына қадыр халқы жиылады, мынадай қуаныш, үлкен сол қуаныш күн порталдың хабарында айтайын деп, мен де қосылдым. Сау болсындар мына ұйғынлағандар, ана администрация, Асан Найманов, нелер, başçılar, avul administrasyonlarının başçıları barısı da katnastım da mina ikon zatka. So, sağ olsunlar, soların iyiliklerini mina da ikon bayramlar kaytsın. Yendigi so portal hakkında biz onu köpten beri etemiz. Ноғайдың үйі деп атағанбыз. Ол аты да болғаны да со мына бүгінгі байрамнан келіседі. Ноғайлар егер үйінде қонақ алсалар, бірінші етіп шай бергенлер, шай сағанлар. Мына шайды шай ішіргенлер, арып талып келгенлер жолдан адамдарды біраз нетейік, демалдырайық. Eslerini jiydiriyak, eslerini jiydirip bulgandan son, kavarlar bulgandar, sonun arasında koylar soyulup, aslar etilip, aspan silahanlar. So, Noğay'dın ikon atı, ikon yoruğu, so yorukban üyde, üyde turgan so yorukban. Noğay'dın üyü, ne edesin Noğaylar? Бет қонақ сүйер адамдар, оның бәрі адамдар біледі, бәрі халықтар біледі. Бізге, біздің халыққа, қонаққа бармаға да сүйеді. Барсалар, ну, бізде құрымына үйту, терме туу, термеден басқа да көңілдеріне қарағандар, Ноғайлардың. Сол жүректері ашық болып, сүйіп жолыққандар адамдарды. Сол жүрегіміз әрдайымда сүйіп ашық болсын, алау болсын. Незат бұна тағы да қайтарып айтамын, ұйғынлаған әлемдер мына байрамды ұмытпасыңдар, мұндан алдын келік заманда да сөйтіп қатынасып жүрсіңдер. Thank you.
Madaniyat üyünün azbarında hem onun tısında ikon bayram baslandı. Ноғай ауылардың әр қайсысы өздері асқан шайларды, бауырсақларды, лоқымларды, қысыр өтпекті, сөкті, бауырсақларын ем қатламаларын келген қонақларға юмарт байлайдылар. Сахнаға санят әрекетшілері шығып, өз өнерлерін көрсетеділер. Келген қонақлардың ішінде бізім Қарашай Шіркеш телерадио компаниядың құлықшылары, ілмі әрекетшілер, мәдениет ем санят әрекетшілері, республикадың кітап баспасының ішілері. Кітап баспадың башысы Роза Бойынсузова өз қолшыларыман түрлі тілдерде шыққан кітаплерден ярасық көрсету әзірлеп сатуға келген. Ем бұ барамда қатнасқанына бек разы. Бүгін Ноғай милетті бұлай фестиваль етіледі, бірінші кере етеділі. Бек аламат сейірлік жұмыс болады. Алай етіп милетлі бір-бірлерін ете білген затларын, игіліклерін көгістіп, Birleşirge de olu yer bulardı. İki buluşat. Ama bir gün biz kitaplarını keltirgenlikte de Sevlay Millet'ten kitapla algan biz. Anı biz ne izdaytelistva biz birleşip yaşaydı. Biz beş millet işleyiz. Kalgan izdaytelistva ile işleyen zaman da la, herkesi kesinli gazetini işleydi. Her milletini işleydi. Biz barına da bir kişleyiz. Anam altın biz ne basmamız? Sözücü kitap basma. Birleştirdi milletlerini bu Kulayda bizim yerimizde. Ana göre bu ilgili gün de birleşir gelip etildiğinde bari gün Allah birbirimizden ayırmasın. Ноғай шайдың байрамына тек бізім республикадан туыл, Дағыстанның Ноғай районынан, Ставрополь крайының Нефтекум районынан елшіліклер келген әділер. Нефтекум районының Нокс ауылында яс мәдениет әрекетшілері Ноғайдың үйі деп аталған клуб ашқанар. Онда балаларды Ноғай тіліне үйретеділер. Әлбетте, оларға айрым ес берілді. Фестивальдің ұйымдастырушысы Асан Найманов бұл ой қайтып келген ақынды сахнадан хабарлады. Жеті түрлі аты бар Ноғай шайдың. Yine so yedi türlüsünde benim anam asadı bu günde Allah'a şükür o zatka pek razıma. On ay tüm manası ben özüm ayelimde maktabı aytpayım an. Ne dese ar bir Ноғай ayelinde de sosun Ноғай şay asılma gerek. Tek Ноғай şay asılıp kalmay türlü Ноғай asılarda bulma gerektir. Ya ima olsun, ınkal olsun, kaydam, sök olsun, katlama, bağırsak. Onan başka uz etpok, bizde sokta var, kayınlayım, şırlama var, botka var. 113 türlü Ноғай ясыларының атлары бар. Тек сол затларды яс адамларға үйретіп арқадан арқаға бармаға біздің бас бошымыз әтілемін. Не десе біздің қызларымыз, балаларымыз кеуге шықса, Сөребайға барса. Олар яс кәншеклер сілекейді алып қатек тұтта Ноғай шығы қаймақты қатып барек соту. Сол затларды біз үйде өз қызларымызға да үйретпе керек біз әтілемін. Ем сөзімді тамамлай келіп, қоспа сүйе тамын соң 2019 жылды Қалмық Республикасында, Элиста қаласында, Сетичесті Сол национальная пресса сегодня деп аталған халықаралық икон журналистердің форумында қатынасқанда, сонда Қалмық шайды асу бойынша икон конкурс еткен еділер. Мен айттым, мен білетім Ноғай мен Қалмық туылмын, білемін Қалмық шайда бар, білемін Ноғай шайда бар. Сөйткен заман мен Ноғай шайда асайын деп телефонды ашып, тел соғып анамға сұрадым. Ана, айтсаң екен, мен Ноғай шай қайтып асылады. Анам маған айтты, былай, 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 былай. Сол затларды мен үстелде бар затлардан қарадым да, тізіп Ноғай шай еттім. 09 КЧР, Карачаево Черкесия, Найманов Хасан, Нагайский чай деп табличка салдылар. Сол беркітпеді қарап, Қалмық Республикасының сол жылдардағы президенті 28 қатынасушы бар еді конкурста. Бәрісін дайланды, 13-ші қатынасушы үстелі менікі еді. Ішті де саулайын шайларды ем айтты. Ең бірінші орынды береміз Ноғай шайға деді. Ем 2019 жылда мен Ноғай шайды асу бойынша Қалмық Республикасында чемпион болдым бірінші керек. Байрам майданы тынмайды, ян яқтан балалардың сеслері, қуанышлы аңылар, ойынлар. Россия Федерациядың мәдениетінің сыйлы құлықшысы Юрий Карасов көтеріңкі көңілімен байрамға келген. Ноғай шай деп мен туғаннан берді құры Ноғай шай, Ноғай шай деп айтамын. Айырымды, онын Рамазан да біраз қосты бізге келіп. Соны балаларымды қалмақ шай десе көтеріп. Адамдарды
Төгөрөгүндө бу адамдарды ауызларын жаып жок ногой башка шай, ногой куру ногой шай, ногой шынтык ногойдун шайын алып деп сөйлөйбүз биз. Вот, и он дамы да башка. Сөйлө пакет нине этерди? Жок, бизде кышо эски кинеси менен плиточный грузинский. Башка шай мана. Башка сол мана этебиз. А так бюромда бар кышо алыныгы ногой шай, калыныг шай дейт аны да. Калыныг шай, калмык шай деп айтылмайт аны. Бизде калыныг шай, калыныг деген эте орусча айтсам мына катыраы. Байрамның ызында фестивальді қатнасқаларға ең игі асларды шайды асқанларға Россия ноғайларының федералық мүлет мәдениет автономиясынан, телерадиокомпаниядан, Ноғай дауысы газетасынан разыл қатлар, сый грамоталар, Мәметекей журналдың редакциясын ақыр түрлі кәмпетлерге толған көзбіртілер, ярасық шәшкелер берділер. Сосындай байрамларымыз көп болсын деген юралар ян яқтан айтылдылар. Субтитры сделал DimaTorzok.